Hai semuanya, kali ini aku akan buat lem ini. Suaranya enak dan stretchy. Dan dia ini agak sedikit lengket karena aku nggak pakein baby oil. Kalian harus pakai baby oil ya kalau nggak mau lengket. Dan langsung aja kita ke tahap berikutnya, ke tahap pembuatannya. Bahan-bahan yang kalian perlukan adalah wadah untuk mencampur adonan lemnya dan pengaduk. Ini alat-alatnya ya, mengaduk. Selanjutnya kita kasih tahu rahasianya, yaitu lem glue, Fovinal, clear glue juga bisa, yang penting lem cair ya. Dan slime activator, kalian bisa beli slime activator ini dari GOM. Kalian bisa beli GOM di apotek banyak, kalau nggak ada kalian bisa beli di online. Langsung kita buat, let's get started. Pertama-tama kita masukin dulu lemnya. Ini kita lagi masukin, aku pakai segini aja dulu, takutnya lemnya habis karena sudah mau sekarat. Lalu kita aduk dulu pelan-pelan aja. Kalau kalian gak mau ada bubble-bubble-nya, maaf gak bisa fokus. Ini aja ya. Lalu nggak perlu lama, kita langsung tambahin aja slime activatornya ya. Maaf ya, dikit doang. Kita aduk, nggak nunggu lama, dia udah menggumpal. Nih teman-teman bisa lihat tuh cepatnya. Ini kebanyakan ya, takutnya boros, aku masukin lagi ke dalam wadah. Nah, lalu kita aduk lagi. Ini udah jadi ya. Kalau masih lengket kalian bisa tambahin baby oil, tapi karena berhubung aku di rumah nggak ada baby oil, jadi aku tambahin slime activatornya aja. Kalian bisa juga tambahin slime activatornya agar nggak lengket. Jadi deh tuh. Ini nggak lengket ya, karena tadi aku tambahin slime activatornya. Dan dia stretchy. Fokus ya. Ini dia hasilnya. Dan kalian mau lebih bening, kalian tinggal masukin ke dalam wadah. Ini aku mau masukin ke dalam wadah dulu ya. Kalian tunggu sampai 2 sampai 3 hari ya. Kita masukin ke dalam wadah dan kita tunggu 3 hari. Ini udah aku tuang sampai 3 hari. Jadi inilah hasilnya.
dan dia tuh agak bening gak separah yang tadi semalam ya. Dia lagi lengket. Slime yang tadi itu aku tambah ya, kan dengan slime yang kemarin. Maaf. Bening. Tuh. Namanya di bawah aja ya. Sorry. Wow. X-Mix. Wow. Kayak apa ya? Kayak sambel turun dari kecapnya. Aku bersihin dulu. Dan ini slime-nya. Maaf ya, ini jadi ada bulat-bulat gitu. Ini kalau di kamera nggak jelas ya. Tuh, kayak clear banget tuh. Cuma di kameranya aja. Dan sebelum mengakhiri video ini, aku minta tolong banget, please, maaf, like video ini dan komennya jangan yang negatif ya. Komen video apa lagi yang akan aku buat di channel aku ini. Dan dadah. Iya, aku lupa, jangan lupa subscribe channel aku ya, karena subscribe itu gratis dan tidak dipungut biaya. Dadah.